shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa kabu pyaw ai shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai shawng nnan hkalum shakram dat lu ga ai law. Dai ni January shata praw 5 ya laban hpang bat 1 ya shani re, Jinghpaw shata Maji da rum hpang 3 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte buga ndau lamang, de a hpang, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang mungga hti sumru la ai lamang hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 4, kaji 12 kaw nna 17 hte 23 kaw nna 25 du hkra rai nga ai. Dai gaw myihtoi Esaia ning nga tsun da ai. Zebulun buga hte Naphtali buga hka nawng de hkrang ai lam Yawdan hka wora hkran, kaga amyu sha ni nga ai hkran na, Galile mungdaw e Sidu a shawang nsin kata na masha ni gaw ninghtoi kaba hpe mu lu masai, nga ai ga dik wa na matu rai nga ai. Dai aten kaw nna Yesu gaw sumsing mungdan du magang ra ai majaw, myit malai lu mu, nga nna hkaw tsun hpang wa ai. Shi gaw Galile mungdaw ting de kawan hkawm nna, shanhte a tara jawng ni hta sharin shaga let, sumsing mungdan a kabu gara shiga hpe hkaw dan wu ai. Shanhte hta byin ai machyi makaw hte ana ahkya amyu myu hpe shi shamai shatsai ya wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Galile mungdaw e Yesu sasana magam gun hpai nga ai lam hte, Yesu machyi masha law law hpe shamai ya ai lam ni hpe anhte na la lu ga ai. Myihtoi Elia hkaw tsun ai lam, ningsin kata hta nga nga ai masha ni kabu hpa myihtoi hpe mu lu sai. Sidu a shingnip hta nga nga ai ni yawng a ntsa hta ninghtoi pru sai. Dai lam mahkra gaw Madu Yesu hta hpring tsup nga sai. Hpa majaw nga yang, Madu Yesu gaw kaga maigan amyu ni nga ai panglai hkinggau hte Galile mungdan ting hta nga nna, kaga masha ni a lapran hta hkaw tsun ai gaw, myit malai lu mu, sumsing mungdan gaw ni wa ra ai, ngu nna tsun sharin shaga ai. Madu Yesu du sa ai gaw, Israela myu sha ni a matu sha n rai, ndai mungkan na myu sha yawng a matu re lam, ndai chyum mungga hku nna chye lu nga ga ai. Madu Yesu gaw masha yawng a matu ninghtoi rai nga ai. Shi a ninghtoi npu hta e masha ni gaw jet ai Karai Kasang hpe chye la lu ma ai. Dai majaw, tengman ai prat hpe hkawm sa na, sharin hkam la lu ma ai re. Ninghtoi Madu re ai Madu Yesu a tsun sharin ya ai myit malai lu mu, sumsing mungdan gaw ni wa ra ai. Dai gaw kaga masha ni a matu n rai, anhte marai hkum ngau shagu a matu mung rai nga ai. Shut hpyit mara lu ai ni anhte ni, tinang shut shai lai wa sai mara ni a matu shani shagu dum sawn myit malai let e, kabu gara shiga hpe hkan sa let, lachyum nga ai akyu rawng ai prat hku nna, sak hkrung lu hkra shakut hkawm sa nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng shana yan na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkam madat la nga ga law. Dai bat na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, lai wa sai bat hta karan kachyan mat wa sai ga baw rai nga ai. Tara rap ra lam a shingra tara, Nature of Justice ngu ai ga baw npu hta na ngam nga ai daw hpe bai karan kachyan mat wa na nngai. Karum kahtau jaw ai tara rap ra lam, Contributive Justice, shinggyim uhpung uhpawng kaba hte asuya a matu mung chying sha langai mi a lit ni hpe hkang ai tara rap ra lam rai nga ai. Common good ngu ai uhpung uhpawng a matu yaw shada ai lam rai nga ai. Tara upadi a tara rap ra lam tang shawn ai lam ni hpe hkan sa na matu, yawng hta grau nna mungchying sha ni hpe lit jaw ai lam rai nga ai. Ga shadawn, ahkun hkan se hta ai shinggyim nga pra masa tara hpyen magam bungli ni hta shang lawm ai tara ni rai nga ai. Mungdaw uhpung uhpawng kata hta tara upadi hte karum shingtau ai tara rap ra lam gaw grai ni htep ai majaw, tara upadi tara rap ra lam ngu shamying da nga ai. Social justice ngu ai shinggyim uhpung uhpawng hte seng ai tara rap ra lam, shinggyim uhpung uhpawng langai a hkrang masa, tara masa ni hta kabu gara ai shiga hpe jai lang nna, masha ni a ahkaw ahkang ni hpe madi shadaw ya ai tara rap ra lam rai nga ai. Masha ni gaw shinggyim uhpung uhpawng a prat hta shamu shamawt ai hte akyu rawng ai shang lawm lam ni tai na lit nga ai ngu ai hpe tsun mayu ai rai nna, ndai zawn shang lawm lu na matu shinggyim uhpung uhpawng hta lit nga ai ngu ai lachyum rai nga ai. Shinggyim uhpung uhpawng tara rap ra lam ngu ai lachyum gaw, anhte hta kahkyin gumdin ai lam rai nga ai, yawng a akyu ara hpe shachyen shaja ai lam rai nga ai. Australopin BU 1937 ning hta ka da ai, masha langai hkrai a akyu ara a matu ra kadawn ai lam yawng hpe langai hkrai kaw nna hpyi shawn ai gaw, shinggyim uhpung uhpawng a tara rap ra lam a madung rai nga ai, nga nna tsun da nga ai. Australopin BU 12 hte Australopin Yawhan 23 gaw Katolik hpung masha ni hpe shinggyim nga pra masa tara rap ra lam hpe gaw gap na matu shadut ai zawn, Australopin BU 11 a sharin achyin ai lam hpe mung n-gun jaw lai wa ma ai. 1952 ning hta ka da ai gaw, shinggyim uhpung uhpawng hpe tsawra myit hte shinggyim nga pra masa tara rap ra lam a npawt tara hte maren gram lajang ra ai, ngu nna ka da nga ai. 1960 ning hta Hkristan ni mungchying sha ni hpe kaja ai lam yawng a kasi ningli ni hpe jaw lu na matu, shawng nnan hta shinggyim nga pra masa tara rap ra lam hte tsawra myit hpe jaw ya lu na matu akyu hpyi ra ai, nga nna ka da nga ai. Wa sara byin Yawhan 23 si ai hpang, shaning 30 ning laman hta shinggyim uhpung hpawng tara rap ra lam hte seng nna, Katolik nawku hpung a sharin achyin ai lam ni hta grau nna rawt jat wa ai hpe mu lu nga ai. 1992 ning hta Wa sara byin Yawhan Pawlu lahkawng gaw Katolik nawku hpung a tara laika buk Catechism hpe ndau shabra ai shaloi, shinggyim uhpung uhpawng tara rap ra lam hte seng ai Katolik sharin achyin lam ni hpe laksan tang madun da nga ai. Ya madun nna, Sara Yawhan N Hkrai Mung hkang shana ya na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Prang Kadung Jau Ginwang San Pawlu sara ninghtawn Loi Ying mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten hpyen majan a majaw panghkak jau a seng, Loi Je Seng Ja a Siam Kyem kaw shanu nga ai Madalena Kawlu Kaw Yawng gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Avem magam gun ni yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga, akyu hpyi shakram dat lu nngai. Lai wa sai 2025 ning December shata 5 ya shani, Sumpraw ginwang ginjaw, Lanawn Lakawn kaw nna anhte Loi Je hpyen yen kyem sara shagu na ni hpe dum nta wa na matu yawng hpe zuphpawng shaga hpawng nna tsun shadut nga sai majaw, anhte hpyen yen mung shawa ni lawt malawng gaw grai myit ru nga ga ai. Hpyen yen kaw nna dum nta de wa nna, nta ni hpe n lu n lawm ai hte sha galaw la lu jang, bai hprawng hkawm ra na kun nga yawng gaw grai myit tsang nga ga ai. Grau nna gaw, asuya kaw nna mare buga san seng lam hte shimlum lam ni hpe lit n la lu ya nga ai majaw, mung gumgai dingla kaji kaba ni hte bai matut hpawng yen na matu mung n loi nga ga ai. Bai nna, anhte Loi Je hpyen yen kyem de gaw malu masha n jaw mat ai mung, grai na mat wa sai sha n-ga, hpyen yen ni nga ai kyem sara ni e mung gumhpraw jaw nna, masha ni na wang hpe shap nna nga ai majaw, yak hkak dut dang nga ga ai lam hpe, hpyen yen mung shawa ni yawng a gawng malai shana dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shang de, Manmaw Sara Daw Ginwang Namlim Ba Jau Aseng Munglu Sara Ninghtawng Hpaga Rai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Sara Daw Ginwang Mukawng Jau Aseng Namsheng mare Lawk 3 kaw bai wa shanu nga let i, Ganbawm Magam Bungli a Majau Pang Wa Ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan asak daju Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Ngai hpe shangai chyinghkai ya sai chyeju Madu nu yan wa hte RVM magam gun ni, RVA shiga hpe nhprai sha hkap madat n-gun la nga ai ni yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Muse Jau Aseng Deng 105 kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Henan Jingju kaw shanu nga ai Maria Ying Myaw gaw, myit dum nga ai ya ten masha ni a gumhpraw ni hpe masu sha hkawm nga ai myit su kanu kana ni e, masha ni a gumhpraw mung, masha ni a salu salat hte tam mahkawng da ai re, Madu tam yang gade yak ai ngu ai hpe myit yu nna, masha ni a gumhpraw hpe n gawn n sawn rai nna, n masu sha hkawm ga, manang wa a dinghku ni hpe mung n chye hpre hkawm ga, dinghku langai mi tai na ngu ai gade yak ai hpe sung sung myit yu nga ga, masha ngu ai manang wa a ntsa e manawn masham myit rawng yang, nang hta hpa akyu n hkam sha lu ai hpe myit yu ga. Dai majaw, Madu a hkum hpe shading sharai sa wa ga ngu tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John Male Lu Mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, RVA shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, Mama Male Lu Mai shangwi shapyaw da ai, anhte a buga ngu ai, buga shakawn mahkawn hte nu wa ni yawng hpe shangwi shapyaw ya na ga ai law. Laiza Jau Ginwang, Jeyang kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban gaw shawng nnan, Hpa Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai, ya ten hta jau tai jawng, mama tai jawng, tara hkaw sara tai jawng hkan e hpaji sharin hkaja la taw nga ai ramma shayi shadang sha ni, myit n taw n hten ai sha, hpaji ni hpe sharin hkaja la nna, Karai Kasang gaw shanhte hpe shaga la ai hta sha n-ga, lata la ai du hkra, ap nawng daw jau lu ai Karai Kasang a kashu kasha ni byin tai nga u ga, myit n taw n hten ai sha, shaning nnan hta e mung grau nna, hkam kaja hte shakut shaja nga lu mu ga matu, laksan kyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Panghkak Jau Ginwang Loi Je Awng Nan hta nga lai wa nna, ya ten Miwa mung, Shwili Jau Ginwang Hu Ung mare hta shanu nga ai, Balu Hkawn Nu gaw myit dum nga ai, ya ten Namhpak Hka kaw shanu nga ai, Niba Lahpai Shawng Jan Lasi Nu hpe grai marit myit dum ai hte, Niba galoi mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga, kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa, Waimaw Jau Ginwang, Japu mare hta shanu nga nna, ya Palana Jau Ginwang, Shuset Hpunglawk Mali hta bai shanu nga ai Jan Bernadette Lazing Htu Ting gaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Anhte 10 hpung masha ni hpe kru ya jahpawt shagu hte laban shani shagu misa hpe nawng ya nga ai Wa Jau Jangma Awng Li hte Wa Jau ni yawng hpe grai kabu chyeju dum ai hte, Karai Kasang bau seng makawp maga ya ai hte, shaning nnan hta e mung ahkam akaja ai hte, sasana magam lam hta kangka ai hte gun hpai nga lu mu ga matu, kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Namlim Ba Jau Aseng Hkasan Sara Ninghtawng Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing Jau Aseng Lana Sara Ninghtawng Bumsip Pa Hpyen Yen Kyeng 2 hta shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. Namlim Pa mare hta gaw kap bungli ningbaw galaw ya nga ai salang kaba ni hte mare woi awn salang kaji kaba ni yawng gaw, ndai gaw kap magam bungli hta bai lit la gun hpai galaw ya na rai nga ai salang ni hte alu madu ni yawng a ntsa Madu Karai lam woi ningshawng tai ya nna, awng dang ai hte chyeju hkam la lu u ga matu, kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Sawbung Jau Ginwang, San Luka Sara Ninghtawng, Hkashang mare kaw nga lai wa nna, ya Shwili Jau Ginwang, Nawnglu Sara Ninghtawng, Nawnglu kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Pawksin gaw, n hkrum ga ai grai na mat sai, Karai a chyeju hte san san bai lu hkrum ai, ningshawng Sara num Mary Hkawn hte lu hkrum ai majaw mung kabu dik ai, ya ten Bumsip Pa Hpyen Yen kaw ap nawng taw nga ai, ningshawng Sara num Mary Hkawn ngwipyaw hkam kaja ai hte, sasana magam lam ni hta myit n daw ai sha, ndai shaning nan hta mung grau nna ap nawng daw jau lu ga matu, kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Ya ten RVA Jinghpaw Nsen Shapoi rung kaw ai magam gun nga ai, Mama Mary John Malay Lu Mai gaw, Mama magam prat 25 ning du hkra, sasana magam lam hta ap nawng daw jau lu ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai hte, lam amyu myu hku na karum ya nga sai, kyu hpyi ya nga ai, n-gun jaw la ai, alu ja gumhpraw ni law law hte galoi e mung karum madi shadaw ya nga ai alu madu ni, chyeju madu ni hte chyinghkai nu yan wa, kahpu kanau kana ni hte jinghku jingyu ni yawng hpe e, nachying wa chyeju dum let, ndai shaning kaw nna mung matut nna, kun dinghku shagu hta myit ngwi myit pyaw simsa ai, hkam kaja ai, myit hkrum myit ra ai, awng dang ai, ra kadawn dik ai shaman chyeju ni hpe Karai Kasang tut e jaw ya nga u ga, shaning nnan a chyeju mung hkam la lu u ga, ngu myit dum kyu hpyi ya let, laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, anhte a buga ngu ai, buga shakawn yungwi nsen hte shiga hkap madat nga ai, nu wa hpunau jinghpaw yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. He, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de nwa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai shara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai shara ni majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 090-45-150-477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shimlum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.